So total boat into 100 divided by boat into 100. 557 na? Sak baithang. Puilano media no hambai. Sak baithango mane tongthokgwino tongo ani bwkha. Bwswk rok borok rok phai rw phai khna tabuk se jora? Abo to 100 rok to kakhna hai ma tongo. Tamo khe ang puilani simi phaijak ya ba, aswk sasok maya kho ta. Nini ayang amchai elakani borok rok joto da phaikha na, phaina nai tongo? Phaiya kho, phaina nai tongo. Bomtwi wansuk kwplai wngnai ba omo hai, bomo hai? Asa khaio bubagrani mungwi ba mane twlangnai mane painani bagwino asa khai bubagrani mungwi. Tomung pai thangkha hwnkhe nini bwskango naharmung tamo tongnai, bomtwi nini samungrokni bagwi wansukya tong? Jodi pai thangkha hwnkhe ang nogo nogo thangwi collection khainai, saboni osubida tong, kaham hamya naiwi jotonino ang bwkhanino koi samung khainai.